Respiration, aussi, pareil, tu souffles, tu vas pouvoir moins. C'est d'arrêt, c'est
vaguer, et là je me disais, ah, ça pourrait être la fin. Ok. Un truc de j'ai trouvé mon apaisement. Et d'un coup, il y a. Tu transmets. Le passage du relais en fait. T'as envie de le donner à Ouais, quelqu'un, c'est ça. tu vois, Qui me- c'est toi qui donnes Et t'es heureux. de l'espoir. Il y a peut-être quelqu'un, tu sais, comme une bouteille que tu jettes à la mer. C'est sûr que c'est ça. Bah, c'est ça. Mais c'est vachement bien le fait que tu t'enlèves, ça va être très vite quand tu iras à la terre. Vraiment, c'est C'est comme si toi tu découvrais l'origine du monde en fait, un peu, tu vois. Il y a un truc un peu comme ça, et ça à la fin, tu le partages à tout le monde. Dans le souffle. Mais à la limite, mettre ton dernier souffle, ça pourrait être tu l'intègres comme tu veux. Mais tu vois, il y a un envol d'oiseau dans le hope. Ouais. voilà. Ça, vous passez vos haleines en fait. Ouais, c'est une expiration, c'est pas Oui, c'est vraiment. c'est une c'est pas. C'est pour ça quand t'étais en bas, tu t'es relevé, inspire, et tu l'envoies, tu regardes un truc. C'est pas mal, moi. Tu vois, c'est où ça t'amène tout ça. Tu vois, tu vois, il y a des. Voilà. Donc tu peux jouer avec tout ça. Tu sais, c'est. Tu vois, tu sais, merde. Non, c'est pas ça. Tu vois, c'est. Tu vois, donc tout, pour moi, tout termine bien, même si je relève les mains, les bras, je fais ça, tu vois, même si je vais me déshabiller, je peux faire comme ça. Voilà. Et là, c'est la même chose. Même si c'est vraiment ça, tu verras qu'il y a cette matière qu'il y a là, même si c'est ça, il y a. Et c'est parti, mais hop, c'est là, mais ça me donne quand même une forme, et hop, tu la ramènes ailleurs, et puis après tu peux être dans une espèce de forme, tu vois. Et tu vois, pour moi, c'est super important, quoi. Tu vois, voilà, mettre tout à l'intérieur. Tu vois, chacun de tous ces éléments. Pourquoi je fais ça? Parce qu'à chaque fois, quand je devais danser seule, avant je flippais, donc je prenais tous mes accessoires, c'était mon partenaire, quoi. Donc, du coup, j'envisageais les choses complètement différemment.
ça. Ouais. Oui, puis on tire ça. Après, il faut que tu fasses bien les impératifs. Sinon, je pense que sur la question du sol, c'est bien qu'au début ce soit douloureux, que tu te relèves, que tu repartes, et du coup on aura des courants avec appétit presque. Et ça devient plus aérien. Tu repartes sur le banc sans. Je pense qu'il y a bon dosage, après peut-être un tout petit peu plus court. Mais non, pour moi il y a tout. Il faut juste que... Tu parles pas de la fin qu'il soit assis? Non, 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 non. Que ça dépasse un tout petit peu? Ouais, c'est pas gênant. Le genou, ouais, ça peut être bien. C'est lui qui te montre, ouais. Mais il faut que ça se contrôle. Non, je pense que c'est sûr. Ah non, mais là c'était vachement bien. Voilà, ouais, il faut. Non, là, je suis encore en mode un gros à caler. Ouais, je vois, Oui, je vois ça. mais là tu vois, au niveau de du temps, de l'énergie, de l'intention et la répartition entre le banc, le sol, debout, moi je trouve là. Ça passe. Vos structures, ça va. Après, à toi de